الحمد لله، الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, seli avek ki nou rod led, avek limem nou demann pardon e avek limem nou rod sekour. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou rod proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont lemal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move zaksion. من يهده الله فلا مضل له. Ninport sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa pou trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me seli ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa pou trouv pou li enn kelkin, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn divinite, ki pena okenn Bondie ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem so profet, so esklav, so mesaze. Seli ki sertennman finn transmet lemesaz, finn konsey so ummat de bann meyer konsey, seli ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li avek laverite, kom enn doner de bonn nouvel, me osi kom enn avertiser avan le zour di Qiyama. Ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, sertennman li finn et gide. E ninport sannla ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, sertennman li pa pe fer ditor personn, exsepte ki li pe fer ditor so prop nafs. Bann frer ek bann ser ki ena iman, nou konsey zot, nou konsey noumem an premie, par parol ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, dan Sourah Al-Ahzab, Sourah 33, ayat nimero 70, 71, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman, اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله, per Allah subhanahu wa ta'ala, gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, per Allah subhanahu wa ta'ala avek tou lamour, lafeksion, lerespe ki nou dwa li, nou Kreater sa, e ver limem le retour final. وقولوا قولا سديدا. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne dan verse Quran la, li dir, e kan zot koze, koz bann parol ki sadid, ki bon, ki zis, ki vre. يصلح لكم أعمالكم. Par lefe de bann bon parol, Allah fer nou konn de bienfe. Premie ladan, seki li dir, li pou fer nou bann amal, nou bann aksion vinn bon. ويغفر لكم ذنوبكم. E deziem parmi bann bienfe ladan, seki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou kone ki li pou pardonn nou nou bann pese. ومن يطع الله والرسول, e Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne dan verse Quran la, li dir, ninport kisannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, فقد فاز فوزا عظيما, sertennman li finn fer enn gran reisit, li finn fer enn gran viktwar. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, فإن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman, meyer parol, se parol d'Allah subhanahu wa ta'ala, ki trouv dan so liv, dan so kitab, Al-Quran. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. E meyer gidans ki nou kapav inn gagne, se gidans atraver nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها. E parmi bann pli move kiksoz dan nou din, se bann muhdatha, se bann inovasion. وكل محدثة بدعة. E tou bann inovasion, li pa amenn ver nanye exsepte ver bann bid'a, bann kiksoz ki nou azoute dan nou din. وكل بدعة ضلالة. E tou seki nou azoute dan nou din, li pa amenn ver nanye exsepte ver dalalat. وكل ضلالة في النار. E tou dalalat, tou legarman, li pa amenn ver nanye exsepte ver dife lanfer. وبعد, kanta nou mesaz pou azordi, touzour avan nou koumanse, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa dan tou kapasite ki apartenir a li, parey kouma Mousa alayhi salam ti demann li e ki et mansione dan Sourah 20, ayat nimero 25 a 28, رب اشرح لي صدري, O Allah, ouver nou lestoma, ويسر لي أمري, fasilit nou tas, واحلل عقدة من لساني, retir bann inperfeksion ki ena lor nou lalang, يفقهوا قولي, afin ki zot kapav konpran seki nou ena pou dir pou azordi. Alor, touzour, zot kone mo pa kapav get bann kiksoz ki a sak fwa nou dir, me selman li koumadir tom dan lorey d'in sourd. Me selman, ena bann adab kan nou rant dan masjid. Nou pa kapav rant dan masjid asize. Pa bar sa, pa restoran sa. Ou pa'nn rezerve sa. Ou'nn vinn dan masjid, ena de rakat tahiyatul masjid. Silvouple, tou bann ki'nn rantre la la, dibout fer de rakat tahiyatul masjid. Si zot oule mo pwint zot, mo pwint zot, hein? Kone kifer mo dir li la? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn aret so khoutba, enn frer inn rantre, enn sahaba inn rantre, inn asize. Inn dir li, aret so khoutba la, omilie so khoutba. To'nn fer de rakat tahiyatul masjid? Non, mo pa'nn fer. Non, mo pa'nn fer. Dibout fer. Alor, si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn trouv li inportan pou ki fer aret so khoutba, pou dir bann dimoun leve pou fer sa de rakat tahiyatul masjid la, nou pa kapav nek rantre asiz dan masjid nou. Ou pa kapav dir, be kan khoutba inn koumanse, non, nou pa pou fer. Non. Ou pe rant dan lakaz Allah par exselans, ena enn adab, ena enn respe ki di a lakaz Allah subhanahu wa taala. Alor li bon ki ou respekte sa bann kiksoz la. Mwa, ou pa respekte, wa ma alayna illa al-balagh. Mo devwar, mo'nn dir ou mwa. Aster parfwa ou trouv ou pe rantre avek bann zanfan, bann ki anba az. Si ou ki gran, ki'nn amenn sa bann zanfan dan masjid, alhamdulillah, ou'nn amenn ou zanfan dan lakaz Allah. Me si ou ki gran, ou asize e ou fer sa bann zanfan la asize avek ou, ki arive? Ki arive? Dime ou pe ferm lizie, ou gran ou. Normalman ou bizin al pli avan. Ki arive? Eski li pou ena respe pou lakaz Allah? A okenn moman li pa pou ena. Alor, respekte sa bann frer. Pena laont sa. Nou dinn sa. Enn konsey enn frer depi enn lot frer. Leve fer sa de rakat tahiyatul masjid la e asize ou ekout khoutba. Pena okenn lemal ladan. Sa se tarika de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E ankor enn fwa nou dir, khoutba koumanse 1 er mwin 5. Apartir moman ki imam mont lor mimbar, apartir moman ki imam mont lor mimbar, bann anz ki pe record tou bann dimoun ki vinn Jummah, zot mem ferm zot liv e vinn asize, vinn ekout khoutba. Pa mwa ki dir sa. Hadis pe inform nou sa. Alor, bizin fer zefor e bizin fer sakrifis pou ki nou kapav vinn dan ler ki bizin, afin ki nou nom record parmi bann ki'nn gagn Salatul Jummah. Alor, li enn move prinsip terib ki bann mousalman pe adopte, ki li vinn Jummah kan li anvi, ler li anvi, san okenn regre li vinn an retar. Tou le Jummah, tou le mem vizaz ki vinn an retar, e laplipar ditan res koumsa mem parski personn pa dir li nanye. Non. Gete ou, trwa Jummah a swiv, si ou manke, ou andeor din Islam, bizin relir kalima pou rerant dan Lislam. Alor, poz ou kestion, si mo kontign vinn an retar e ki mo nom pa record dan bann liv ki'nn fer Jummah, alor, gete si pa ou'nn gagn Jummah ouswa pa'nn gagn Jummah. Alor, nou lavi antan ki mizilman, sirtou nou dir antan ki mizilman, pa antan ki Abdullah, Muhammad, Khadija, Fatima, hein? Non, non, pa pou anter ou avek ou sertifika lak de nesans, ni ou kart idantite pou bann la kone enn ti las depi ki'nn rant dan kabar la. Non, non, ou pou rant dan ou kabar avek ou amal, ou pou rant dan ou kabar avek ou iman, ou pou rant dan ou kabar avek ou Islam ki ou'nn pratike. Si ou pa'nn pratik Islam la, si ou'nn fer fi de tou sa bann sunanillah, le lwa d'Allah subhanahu wa taala, e tarika de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alor kone ki ena enn konsekans. Laba, dan kabar, li pou tro tar pou regrete. Laba, zour Yawmul Qiyama, li pou tro tar pou mo regrete. Ki mo'nn tann lalwa Allah, mo'nn tann bann parol ki bizin bouz mwa, me selman zero, pa'nn fer mwa nanye. Kone insan, Allah subhanahu wa taala dir, "Innal insana lakafura." Sertennman, insan, li ingra. Sertennman, insan, li ingra. Vremem insan ingra. Vremem insan ingra. Nek dimann ninport ki mousalman, ki manier? Normalman, pou enn mousalman, bizin dir, "Alhamdulillah." Me laplipar dir nou, "Ayo bay, ou kone, lasante pa bon, sa pa bon, biznes pa bon, travay pa bon." Anfin, bizin ena enn kiksoz ki pa bon. Li pou plengne. Li pa pou mazine, mo frer, mo ser dan Birmani pe mor, pe tie, ethnic cleansing, bizin kit so lakaz, li isi, li ena tou, li ena lakaz, lasal de bin, twalet, kouma dir, State Bank, li ena zis tou li. Me li plengne. Li plengne. Konpare ar Palestinn, Lasiri, kout bal, kout bonm, sak minit, sak segonn, li plengne. Konpare avek bann pei ki pe gagn bann tifon, ki pe detrir bann lakaz, ki pe touy par 34, 35 dimoun. Konpare avek bann tranblemandeter ki pe touy lao 200, 300 dimoun dan Zapon. Li plengne. Vremem seki Allah subhanahu wa taala dir. Allah subhanahu wa taala nou Rab, li pa koz manti, li'nn kre nou li. Li pa koz manti. Mo donn enn lexanp la. Enn masjid la. Si koumadir enn mousalli vini la, ena salte lor moket la, ena seve lor moket la, ena zong lor moket la, ki pou dir? Hin! Alala! Kot zot bann moutawalli, bann bangi, bandi ki ena la, kot zot? Li pa pou dir, be, enn ti salte, les mo ramas li. Mo gagn sawab, diskretman, mo nek pran li met dan mo pos. Non! Li pou kritike. Li pou rod bann responsab. Subhanallah. Be, zis bannla ki bizin netway masjid? Zis bannla ki bizin okip lakaz Allah? Twa, to pena okenn responsabilite, twa? Subhanallah. Zordi, nou pe vinn enn pep. Nou pe vinn enn pep. Nou pe swiv the trend. Tou dimoun kritike, nou kritike. Mem kot pena nanye pou dir nou, ena kiksoz pou dir nou. E Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou nou lavi kom enn mousalman. Inn tras nou lavi kom enn mousalman lor enn chart ki apel Islam. E Allah dir, "Udkhulu bis-silmi kaffa." Rant dan sa Islam la, plin plin. Pa lamwatie, pa enn kar. Zot tou kone sa dan foutbol, kan ou pe rantre, si ou met enn lipie tied, kase. Kase lopital sa. Kouma ou met lipie tied, kase lopital? An, dan foutbol, ou met lipie tied. Kifer dan Islam ou met lipie tied? Ou rant dan Islam. Islam vedir soumision total anver Allah. Pena, an, sa mo kapav, sa, ale, sa korek. Non, sa la la, sa pli tar, hein, pli tar. Konpran? Li fer namaz. Fer Zohar, Asar, Magrib, kapav Esha. Fajar, Allah pou konpran. Ou ena somey, fer fre la, liver, papa. Dilo fre. Allah pou konpran. Li rod fer Allah konpran. Kone Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Balad, Soura 90, ayat nimero 4, "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Get ki Allah dir, nou finn kre insan pou enn lavi de lit, for a life of struggle. Nou finn kre insan pou li lite. Pa'nn met ou la pou fer ou ti jannat lor later. Non. A okenn moman pa nou bi sa antan ki mizilman. Allah inn met nou lor sa later la pou lite. Lite poukwa? Lot plas dan Koran, Allah dir, "Wa ma khalaqtal jinna wal insa illa liya'budun." Nou pa'nn finn kre jinn ek insan, exsepte pou fer nou ibadat. Gete bann frer, onetman, bann frer ek bann ser, gete, onetman la, lavaler dizour, nou lavi kouma pe ale la, eski nou trouv nou pe lite? Eski nou trouv nou pe anvi amenn enn lalit? Pran depi nou ne ziska nou mor, pran depi nou leve ziska gramatin, ziska nou al dormi. Non. Nou zis pa anvi lite. Kone insan, tou zafer li rod fasilite. Tou kiksoz fasilite. Lontan ti pe lav lor ros, aster li kre enn, pares sa, pares ki fer kre masinn. Li kre enn masinn lav so linz. Aster masinn la, ti bizin tire al met sek. Aster non, masinn la mem pers ou linz. Enn lot masinn, fer ou linz sek. Fer ou linz sek. Lontan, lalimier, labouzi, lalanp, whatever ki ti pe alime. Aster gagn elektrik, bien bon kre elektrik, alhamdulillah. Pez take la isi, insan pares, papa. Aster inn kre teknolozi, swa li tap lame, swa li klak ledwa, lalimier alime. E ou pa pou krwar ki nivo pares arive. Ou pa pou krwar ki nivo insan pares arive. Sa tap lame, klak ledwa la, si li gagn dimal. Ayo, bizin al tap lame la pou fer lalimier alime. Non, li met enn sensor, kouma li rantre lalimier la alime, kouma li sorti lalimier la tegn. Pares. Si ou get nou lavi dan lansam, ou pou trouve tou bann teknolozi ki marse, se bann teknolozi ki soutir pares dimoun. Pa bizin li lite. Pa bizin to fer nanye, nou fer tou pou twa. Finalman, ki nou gagne? Nou pe gagn zenerasion zenes ki pe monte. Li enn sanpion dan lexersis pous. Ou pa gagn, lonbraz mem pa gagn letan swiv pous. Telman li enn sanpion lor lexersis pous. bann teknolozi pou li, pou li pa bouze, pou li pa fer move. Tou teknolozi bon pou li la. Allah inn dir enn kreton pou lite. Mo pa dir ou pa servi teknolozi, hein. Mo pe donn ou kelke lexanp de nou zenerasion ki pe monte, dan ki direksion pe ale. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Soura Ankabut, Soura 29, ayat nimero 2 ek 3. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Eski insan pe panse, eski insan pe panse ki nou pou les li dir, nou finn amenn iman? وهم لا يفتنون, e ki nou pa pou teste li? Non, nou pou teste li. Kifer? Allah dir, وليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Pou nou kone, pou nou kone kisannla dantre zot ki koz vre e kisannla dantre zot ki koz manti. To dir to ena iman, pa Ganesh, pa Ganesh, pa Zan, Zak, Zoz ki'nn dir zot ena iman, hein? Nou sa, ummate Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou ki'nn dir nou ena iman. Allah dir li pou teste nou, pou kone kisannla ki koz vre, kisannla koz manti. Gramatin, la, kouma mo leve, premie tes ki Allah met lor mwa, namaz Fajar. Enn tes sa. Bel, bel pwa mo souleve mwa, Mister Mauritius, bisep, trisep, anfin, pa ki sep ankor ena. Bel pwa. Sa dra la selman, sa kwet la la. Avan soulev sa bay, bel, pa kapav. Pa kapav. Li pa kapav lev sa dra la, li pa kapav lev sa kwet la pou Fajar. Subhanallah. Mizilman. Mo ena iman mwa. Hein, las depik mwa, disan so, las kor mwa, hein? Tchou. Kan nou leve gramatin, get nou vizaz dan laglas. Get nou la, get nou figir dan laglas. Bann frer, kan nou get nou figir, nou refle dan laglas, poz nou sa kestion la. Mousalman? Mousalman? Get ou bien dan laglas. Parfwa, mo pa kapav get ou figir dan laglas. Parfwa, mo pe dir ou la, si ou reflesi bien la, pa pou kapav get ou figir dan laglas. Yer, mo'nn lev ar mo papa. Mo'nn maltret mo mama. Mo'nn lager ar mo frer. Mo'nn surfe lor sit zanfan mizer bien, bien tar ziska aswar. Nou lavi, nou lavi katastrofik. Katastrofik. Kom enn mizilman, di matin o swar, pa depi nou ne ziska nou mor, nou lavi la, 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 la. Pitwayab. Subhanallah. Allah, li pir, li parfe, li pena okenn defo. Nou, nou ranpli avek defo. Me selman nou ena enn Rab ki kontan nou. Nou ena enn Rab ki pe dir nou tou dan Koran. Me selman sa pa interes nou kone ki ena dan Koran. Les Koran la vinn maternite, kankre la, lezar, lor tablet, pa fer nanye. Me pa interes mwa kone ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Soura Mulk, Soura 6, Soura 67, ayat nimero 2. Get bien, parski pena sape sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "الذي خلق الموت والحياة." Nou finn kre lavi ek lamor, ou lamor e lavi. "ليبلوكم أحسن عملا." Kisannla ki meyer dantre zot dan laksion? Mort pou zwenn mwa. Mort pou zwenn mwa. Mo kontan li, mo pa kontan li. Mo anvi li, mo pa anvi li. Ler e zour ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dekrete, mort kontan mwa. Mort pou vinn pran mwa. Mo pena sape ladan. Ki mo'nn prepare? Si mo pe dir vremem mo krwar mo enn mizilman, si vremem mo dir mo enn mizilman, mort pe atann mwa. E pena zour, pena ler la. Ti zenes, motosiklet, aksidan, inn mor. Rali, inn mor. La, se dernie tan la, la, Preske dan bann mor ki ou tande lor radio la la, preske 50% zenn. Maladi, fime, kanser, sintetik, tou. Savedir, pa met dan ou latet mo zenn mwa, be ena inpe letan avan mo mor la. Non. Non, non, non. Pena boukou letan. Pena boukou letan. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki li pa pou kit nou koumsa mem. Li pou teste nou. Komie fwa dan lane? Minimem, Allah mansione dan Sourah Tawba, Sourah 9, ayat nimero 126, أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين. Allah dir, eski zot napa trouve sak lane nou teste zot marra, enn fwa, ouswa marratayn, de fwa? Minimem ki Allah teste nou. Bann tes, pa bann ti tes ki nou pe dir la, hein? Bann gro tes pas lor nou, pas lor nou fami, nou madam, nou zanfan, dan ninport ki form li kapav ete. Atraver nou vwazin, atraver nou biznes, nou travay, atraver nou prop fami, nou madam, nou zanfan, Allah teste nou sak lane, enn fwa ouswa de fwa. Mwa, mo pa gagn letan pran kont Allah, mwa. Mo pa konn lakaz Allah, mwa. Petet enn jouma, e sa si dernie ler mo pou vini, petet enn Eid, petet enn Bakrid, petet dan Ramadan, me apar sa, mo pa mizilman, mwa. Apar sa, mo pa mizilman, mo pa konn Allah, mwa. Mo pa konn masjid, mwa. Mo pa konn, mo zorey pa tande azan, mwa. Mo zorey pa tande. Me ena enn zour, ena enn ler, mo kontan li, mo pa kontan li, mo pou tann li. Lerla pou tro tar. Allah subhanahu wa ta'ala dir, ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. Kan Allah teste nou, pou fer nou rapel ki li la. Pou fer nou rapel ki li Kreater, inn dir li pou teste nou. Pou fer nou rapel, nou bann mizilman, nou lavi se tawakkal ala Allah. Pena okenn sertitid lor later pou nou. Pena. Ou sorti pou al travay, ou pa sir ou pou rantre tanto. Ou sorti pou al travay pou gagn kas, pa sir si pa ou pou gagn kas. Ou kapav dir, "Ey, pa'nn kas plis zordi. Magazin inn ouver, wi, inn travay tou, me selman pa'nn gagn kliyan." Ena nou lavi kom enn mizilman ki Allah ki zer li, bout par bout nou lavi. Kan, ki zour, ki ler li sakouy nou brans, me li pou sakouy nou brans. Me kouma Allah sakouy nou brans, bizin enn sel zafer pa bliye, toubu ilallah. Retourn ver Allah. Fer tawba. Fer tawba. Parski se enn kiksoz ki mizilman mem pa panse, e mo bizin fer tawba. Sa gran Nabi, nou Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, 70, dan enn riwayat, 70 fwa, ouswa 100 fwa par zour, li dimann tawba, li dimann istigfar. Li, ki Allah inn pardonn li so pese di pase, di prezan, di fitir. Pase, prezan, fitir. Allah inn fini pardonn li tou so pese. Kifer pou dimann tawba? Pou nou ki so ummat, nou ki bann dir ki nou dir ki nou bann ashike Rasoul, nou kapav swiv li inn fer tawba e nou fer tawba nou osi. Parski Allah inn avoy li pou montre nou. Ena dimoun dir ou kouma, e pa rod fer kouma profet. Me kouma to le mo fer? Kouma twa? Inn avoy profet pou mo imit li. Mwa non. Mwa non. Mo pou swiv tou bann O. Ronaldinho, Roberto, tou bann O mo swiv nou. Pa fasil. Kan ou dir enn dimoun, to konn Muhammad? To konn fer swala? Li dir, "Wi, mo konn Mohamed Salah dan Liverpool, gran zwer." Non, pa sa ki'nn dir twa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, konn to profet, to konn li? Parski parmi enn de bann kestion ki pou poz twa dan kabar, pou poz twa kestion konsernan li, sa profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa Salah ki to pe dir la, pa Mohammad Salah. Salah ki premie kestion ki pou poz twa zour Yawmul Akhira, dan tribinal Allah Subhanahu wa Taala, Yawmul Hisab. Premie kestion ki pou poz sa konsernan to salat. To sink fwa salat, to'nn fer? Si to fel ladan, to fel partou. Si to pas ladan par lord Allah Subhanahu wa Taala, to pas partou. Fi hadith. Mo pe rakont ou pa mwa. Mo enn mizilman, mo krwar ladan. Zordi enn zour vandredi, rekomande, otman rekomande pou lir Sourah Kahf. Kone konbien nou delese? Konbien nou pa'nn tous Koran? Petet dan Ramadan nou ti touse. Petet dan enn mayat nou'nn touse. Aster ou kone kan vinn mayat, dimoun pa rant andan, res deor mem. Pa rant andan. Li res deor mem. Bann frer ek bann ser, nek konpar nou lavi. Allah Subhanahu wa Taala pou kestionn nou. Nou pa pou tir nou lipie dan tribinal Allah Subhanahu wa Taala avan ki li kestionn nou. E li pou prezant nou tou nou bann aksion. Nou pou ena enn liv. Nou pou ena enn liv ki nanye li napa kite. Ki li sagira, ki li tipti, ki li kabira, pa kite. E nou pou dir, kouma Allah rakont nou dan Koran, e ki kalite liv sa? Nanye pa sape ar li? Wi, nanye pa sape ar li. To ti al fim enn mas, tel zour, tel ler, lor flan montagn, ansam ar intel, intel. Personn pa ti kone. Allah kone. To ti al zwenn Marie Claire dan Mare Nwar, 3 er dimatin, personn pa kone. Allah kone. To ti al Thailand, to ti al Hong Kong, to ti al Lasinn, to'nn al fer masaz laba. Personn pa ti kone, Allah kone. Allah Subhanahu wa Taala, Alimul Ghaib. Li konn tou seki to fer dan ghaib. Li konn seki ena fi sudurikum, dan to lestoma. To napa pou sape avek Allah. Isi avek insan, kitfwa personn pa'nn kone, me ki avek Allah, sa zwe la pa pou zwe. أقول قولي هذا, se sa nou mesaz apre premie khoutba pou azordi. أستغفر الله لي ولكم, dimann Allah Subhanahu wa Taala pardon pou nou e pou zot. ولسائر المسلمين من كل ذنب, e tou bann mizilman depi tou bann pese. فاستغفروه, osi dimann Allah Subhanahu wa Taala pardon, إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman Allah Subhanahu wa Taala li pardoner boukou, li ranpli avek pitie e li vers so pitie lor nou boukou. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah Subhanahu wa Taala ki finn gid nou, finn gid nou leker ver Lislam. وما كنا من المهتدين, e nou pa ti pou parmi bann ki finn gagn lagidans, لولا أن هدانا الله, si selman Allah Subhanahu wa Taala pa ti gid nou, pa ti met nou, pa ti fer nou ne dan lakaz mousalman, pa ti donn nou gidans. Bann frer, bann ser ki ena iman, dan deziem parti nou pran enn ayat dan Sourah Kahf, Sourah 18, ayat nimero 7, kot Allah Subhanahu wa Taala dir, إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. Allah dir, nou finn plas lor later bann anbelisman. Bann anbelisman, bann dekorasion. Kifer? لنبلوهم, pou nou teste zot, أحسن عملا, kisannla ki meyer dantre zot dan laksion. Ou anvi gete kouma anbelisman teste ou, ou pou trouv li enn ti moman la. Allah dir dan Sourah Taha, Sourah 20, ayat nimero 131, ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم. Allah dir, napa tourn to lizie ver bann ki nou finn donn zot enn zwisans tanporer dantre zot. Kone touletan nou get bann dimoun ki ris, Nou get bann dimoun ki ena loto, lakaz, zoli madam, boukou later. Nou get bann dimoun, a dir, "Ey, get sa, hein? Ey, kifer nou isi pena parey, hein?" Ou anvie zot. Allah dir, "Non, pa tourn to lizie ver zot." Kifer? Zamrat al-hayat ad-dunya. Tou seki nou donn zot la, zamrat al-hayat ad-dunya. Dekorasion de lavi prezant. Tou seki nou donn zot la, pa nanye exsepte dekorasion de lavi prezant. E kifer Allah inn donn bann ki ris sa la? Linaftinahum fi, afin ki nou kapav teste zot, sa bann ris la, par sa. Tansion, ou krwar mo ena mwa, be Allah kontan mwa. Non, li pa neseserman sa la. Mo ena, sa rises la enn tes pou mwa sa. Mo donn ou enn lexanp. Ou mem pou reponn mwa la. Nou ena trwa kategori dimoun dan nou sosiete. Nou ena low class, bann ki oba de lesel. Nou ena middle class, bann, nou dir laklas mwayenn. E nou ena high class, bann VIP, VVVVVIP. Anfin, konbien V ou anvi azoute ankor. Bann ki, kouma dir, surfe lor larzan. Alor, fer va dire, zot dir mwa isi la fer enn anons, masjid pou aste enn terin ouswa enn konstriksion, enn depans a fer pou masjid. Allah subhanahu wa ta'ala dir, man bana, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man bana lillahi masjidan", celui qui ranz enn masjid, enn lakaz pou Allah, "bana Allahu lahu baytan fil jannah." Allah ranz enn lakaz pou li dan Jannah. Mo fer anons la, misie pe bizin kas. Parski se pa tel bout terin pou fer parking ou pou whatever activities masjid bizin fer la. Laklas mwayenn, li ena ant 10 roupi a 100 roupi. Nou dir low class, 10 a 100 roupi dan so pos. Middle class, li ena ant 100 a 1000 roupi dan so pos. High class, li ena, nou dir, tir so bann kart, so platinum card, so Mastercard, whatever card ki li ena ankor, tir tousala met enn kote, li ena ant 1000 a 10 000 dan so pos. Ki ou dir mwa? Mo fer anons la pou masjid. Kisannla ki pou done? Zot pe dir. Hein? Anba avek? Dan milie. La ou la pou imazine, be dan 10 000, si mo tir 100 roupi la. Fer va dir, mo dir, "Bay Wasim, mo pe donn ou 1000 roupi, rann mwa 900." Enn li pou gagn onte, pou dir, "Bay Wasim, rann li 900." Aster li kalkile, dan 10 000, mo pou al donn 100, mo pou res 10 000. Mo pou res 9900. Li al done, li dir, "Les li masjid sa pou gagne." Alor ki limem ena pli boukou. Samem ki Allah dir. Sa dekorasion ki'nn donn twa la la, sa dekorasion ki'nn donn twa kom rises la la, pou teste twa. Pa'nn donn twa koumsa sa. Inn donn twa pou teste twa. E Allah dir, "Wa rizqu rabbika khayrun wa abqa." Seki Allah fourni dan paradi, seki Allah subhanahu wa ta'ala fourni, done dan paradi, li meyer e li dire. Li pou tou letan, li pou leternite. Ou pa kalkile? Allah dir pou ranz enn lakaz pou mwa dan Jannah. Me mo krwar, pli gran lakaz ki kapav ena dan sa lemond la. Ou le Windsor, sato Windsor, kot larenn Langleter reste, li pou koumadir enn kabann. Li pou koumadir enn it vizavi lakaz ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ranze pou nou dan Jannah, inshallah. Nou, mousalman, pa'nn kre nou pou ramas kas, pa'nn kre nou pou ramas dibien. Nou, mousalman, Allah inn kre nou pou viv kouma enn mousalman. Dapre sunanillah, lelwa d'Allah subhanahu wa ta'ala. Dapre tarika de nou profet, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dir, dernie ayat Quran, e nou terminn lor la mem, dan soura Anbiya, soura 21, ayat nimero 35, Allah dir, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Tou nafs bizin gout lamor. Alor, aret reve lizour, kas to some, to pou mor la. Taler pou lev twa lor zepol pou al kit twa dan kabar la. To pou vinn labwet pou lave lever la. Kontan li, pa kontan li, pou al kit twa. Allah dir, "Wa nabluukum bish-sharri wal khayr fitna." Allah dir, nou teste zot par le mal e par le bien. Mem enn dibien pe tous ou, pa fer fakar. E, mo'nn sot lorea. E, we, mo bon mwa, e, bann laryaz sa. Non. Fakar. Fakr. Larogans, vanite. Mwa ena, mwa twa to pena. Fakr. Mo kapav, mwa twa to pa kapav. Fakr. Non. Tou seki Allah inn donn ou an term dibien, li enn tes. Tou lemal ki tous ou, li enn tes. Retourne, toubu ila Allah. Retourn ver Allah. Allah dir dan sa verse la ki li pou teste nou par lemal e par lebien, e li dir, "Wa ilayna turja'un." E se ver noumem ki to pou retourne. Sourah 21, ayat nimero 35. Bann frer, nou fini vini. Nou insan, nou. Si nou pa lite pou nou sirvi dan axira, pou nou pa al griye vinn bout sarbon dan Jahannam, si nou pa lite, pa fer sa zefor ki Allah inn dimann nou pou fer, kom enn mizilman, pran depi nou leve ziska nou al dormi, pran depi nou mor, pran depi nou ne ziska nou mor. Diverti bann frer. Pa fatig ou nam. Si ou pa dispoze lite pou et enn mizilman, sak moman li enn lalit. Mo'nn al maryaz, mo zoli ti linz, mo zel dan mo seve, mo quick fil dan mo figir. Bizin fer wazou, fer. Bizin kas hijab ki inn pran 1 er tan pou atase, kase, fer masa. Parski wa ilayhi nushur, se ver li ki nou ena pou retourne. Li, Rabbul Alamin, kreater sa lemond la. Li ki pou deside si pa nou pou al dan Jannat, swa nou pou al dan Jahannam. Inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki Jannati, ansam avek nou fami, inshallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب سكرات الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار إن عذابها كان غراما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وزمان. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. وارحمنا يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. فاذكروا الله. Pans Allah subhanahu wa ta'ala boukou, yadhkurkum. E Allah subhanahu wa ta'ala li pou pans nou. Wad'uhu yastajib lakum. E dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, kar se li tousel ki ena kapasite tann bann dwa, e li tousel ki ena kapasite reponn bann dwa. Wa la dhikrullahi akbar. E le rapel d'Allah subhanahu wa ta'ala, se sa mem ki pli gran kiksoz. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. E Allah subhanahu wa ta'ala, li konn bien tou seki nou fer. Wa aqimis salah. Nou dibout dan salat, nou remersie.